Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga, 2018 ning Oktoba 5 ya manap shiga ni hpe, ngai Shi Manam Jasan Mai hte rau, Shi Sinpraw Esther kaw na hti shana sa wa na ga ai. Miwa mung de mam tara nshang htaw shalai ai lam rim na matu hkyen nga ai shiga, Miwa mung de tara nshang mam htaw shalai ai lam hkum pat na matu, Sam mung asuya hte pawng hpawm galaw na lam, Myen asuya sum masa hte dut mari ai hkringmang rung na, U Hkyim Maung Lwe kawn Ayeyarwady shiga dap de tsun da ai hpe mu chye lu ai. Dai zawn galaw ai lam hpe pat shingdang ai gaw, Myen mung mam n-gu hpung ginjaw kawn, sum masa hte dut mari hkringmang rung de tang madun da ai majaw, ahkyak la ai lam galaw na matu hkyen nga ai re. Matut nna mungdaw asuya hte jahkrup da ai lam mung nga ai. Sam mung asuya kawn, mam n-gu ni hpe jep joi ai lam nga ai. Mungdan kata, mam n-gu wang lu wang lang htaw shalai mai ai majaw, lashu du hkra htaw shalai ai rai yang, n rim ai. Mungdan shinggan de htaw shalai ai rai yang, ahkyak la na re lam, U Hkyim Maung Lwe kawn tsun da ai re. Mam n-gu ni hpe mungdan shinggan de htaw shalai ai majaw, mam ni kaw na pru ai dusat ni a malu masha ni taw wa ai hte, mam rin ai shaloi ngam ai numhkaw ni hpe shamyet shanat nna hkai rem bungli galaw nga ai ni a matu mung yak hkak hkrum wa ai, u, wa, nga manu ni rawt wa ai majaw, sum machyi ai lam law law nga wa ai hpe mung shawa nkau ni tsun nga ma ai re. Dai mam ni gaw Myen mung kaw mari ai n-gu ni hta manu grau yawm ai hte, Miwa mung de bai dut sha yang, manu grau lu ai lam chye lu ai. Mam ni hpe lagu shalai ai ni gaw, asuya hte gindun ai laknak lang hpung Pyithu Sit kawn, tinang a malu masha a matu htaw ginlen ai hta, tara shang ahkang jaw da ai gaw lagu shalai ai lam ni grau nna lashu hte namhkam lam hku htaw shalai ai re. Ya aten mam dang 100 hta gumhpraw chyat sen 5 jan hte sen 63 du hkra, Miwa lauban ni hkap mari nga ai lam, dai shiga hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Wunpawng htunghking nlung nnan wunli manau poi hpe dawm kau sai shiga. Myitkyina shata pru manau wang kaw du wa na November 13 ya kaw nna, 16 ya shani du hkra galaw na matu masing jahkrat da ai Wunpawng htunghking nlung nnan wunli manau poi hpe jahkring kau sai lam Oktoba praw 4 ya shani nlung nnan wunli manau shabyin shatai komiti ni ndau laika shapraw da ai kaw na chye lu ai. Ndau laika hta, Wunpawng htunghking nlung nnan wunli manau poi hpe Wunpawng amyu sha law law myit n hkrum ai hpe mu lu ai majaw, ndai lamang hpe jahkring kau sai lam, Wunpawng amyu sha law law kaw nna ninghkap ai hpe shabyin shatai komiti kaw nna mung hkungga masat masa ai lam ka da ai hpe mu chye lu ai. Myen mung a shiga media wang lu wang lang ahkang grau hkrat yawm wa ai shiga, Myen mung gaw lam shagu hta ginchyum chyat wa ai majaw, shiga media wang lu wang lang ahkang n nga ai sha n-ga, lam shagu hta dut dang wa nga sai nga nna, RSF Nesi Macha Dadin Dama Mya Ahpoi kawn tsun da ai re. Raida shi sawk yan hpe htawng dam ari shaning kaba hku jahkrat da ai hte shiga media a ntsa, lam amyu myu hku jahkrit shama tawn ai re majaw, shiga media jai lang ai lam hta wang lu wang lang n byin ai sha, grau grau hkrit tsang ra wa na lam sha nga ai nga nna, RSF hpung kawn ndau laika shapraw da ai hpe mu chye lu ai. Lai wa sai April shata hta mungkan ting na shiga wang lu wang lang ahkaw ahkang hte seng nna shingdaw masat galaw ai hta, mungdan 180 kaw na Myen mung gaw maning na hta masat shadang 6 du hkra yu mat nna, nambat 137 shara kaw du nga ai hte, shiga media a ntsa jahkrit shama ai lam nau law ai majaw, du na shaning hta matut nna grau yawm wa mai ai nga nna tsun da ai. Shi sawk ni hpe mara rim ahkyak la, tara je wat ai lam galaw nga ai majaw, shi sawk ni hku nna seng ang ai asuya hte hpyen dap kawn, mara rim ahkyak la wa na hpe hkrit tsang ai majaw, maga shanang ai lam n nga ai sha, lapran tsap na ngu ai media a lashum ga hpe tawt lai nna, tinang hkrai sinsa galaw ra ai madang du taw nga sai hte, media a tara upade ni hpe hkan sa shatup lu ai lam n nga ai nga nna, RSF hpung ni tsun da ai hpe na chye lu ai. Muse kaw nna Miwa hkran rap ai kyik kasha sa lam ni hpe Miwa ni kawn htu di kau ai shiga, Muse ginra kaw nga ai mung shawa ni Miwa hkran rap nna hkauna sa hkauna wa, Shwi Li hka Sinpraw hkan maga na lam kasha ni hpe Miwa jarik sin palik ni kawn Oktoba praw 2 ya shani sa htu di kau sai lam na chye lu ai. Dai shani hta sha Miwa hkran maga lam htu di ai shara masum nga ai rai nna, Muse maga kawn Miwa mung Man Hai Gik de sa wa ai lam, Insing mare sa wa ai lam hte, Kawngsawng mare sa wa ai lam ni hpe htu di kau da ai lam na chye lu ai. Ndai ginra mung mare masha ni lai hkawm ai hkrun lam ni hpe lahkawng maga na asuya kawn hkauna bungli galaw sha ai mung shawa ni a matu jahpawt hkying 8 AM aten kaw nna, shana maga hkying 4 PM du hkra, hkawm sa na ahkang jaw da ai re hpe buga masha ni kaw na chye lu ai. Ndai lam hpe htu di ai ni gaw, jarit sin palik ni rai nhtawm, lam htu di ai hte seng nna sa san ai ginra masha ni hpe, ndai lam gaw tara n shang ai lam re, lam htu di ai majaw, byin wa ai manghkang hpe anhte hparan na re, ndai shata laman, Myen mung hkran hte tara n shang ai hku kadai mung hkum sa mu nga nna, tsun ai lam, Miwa hkran maga de na ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai lam kaji hku nna, hkauna sa hkauna wa bungli galaw sha ai mung shawa ni hte, namlaw namlat dut sha nna, kanbau magam bungli galaw ai ginra masha ni gaw, grai yahkak hkrum nga ai re hpe mung chye lu ai. Ndai zawn sha, lai wa sai September 19 ya shani, Pang Sai, Hpai Kawng mare kata na jarik lam hpe mung, Miwa jarik sin palik ni gaw, Myen mungdan maga hkran de jarit lai shang nna, sa htu di kau ya ai lam ni nga ai majaw, ginra masha ni laja lana ninghkap nna, bai dawm jahkring kau ai lam ni nga lai wa sai re hpe, shi sawk Arai Seng tang madun da ai. Kayin ginra Bilat Jakrung kaba gaw kap na matu, hpyi shawn ai lam hpe KNU kawn ahkang jaw ai lam n nga ai nga nna KNU tsun ai shiga. Kayin mung KNU ginra hta Zaipoi Kau Myat Jaw Company kaba kawn, Bilat Jakrung kaba gaw kap na matu ahkang pyi da ai lam hpe, ginra masha ni grai masang ai, ginra masha ni a matu akyu nga ai n nga ai hpe shawng, yu maram nna she galaw sa wa na re majaw, KNU kaw nna gaw ahkang n jaw ai lam, KNU kaw nna gaw ahkang jaw ai lam n nga shi ai re hpe, Kayin amyu sha laknak lang rawt malam hpung a Colonel Saw Jaw kawn tsun da ai re hpe chye lu ai. KNU ginra hta gaw kap na rai nga ai Bilat Jakrung kaba gaw lani mi hta tan mun mi shapraw lu na atsam nga ai Jakrung kaba rai nna, American dollar wan 760 daram arang manu nga ai lam, New Day Project mungkan madang dep ai, madang tsaw ai hku nna gaw kap sa wa na hte, ginra masha 5000 hpe bungli lu jaw na re lam, company ni kaw nna tsun da ai re hpe chye lu ai. KNU ginra kata, Jakrung kaba gaw kap masing hte seng nna mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re hpe na chye lu ai. Ndai bungli masing gaw, ginra mung mare masha ni hpe dan dan leng leng, sang lang dan ai lam mung n nga ai sha, gaw kap na nga yang, Myen mung a simsa lam gaw kap ai hta, ahtu hkra wa mai ai lam, KNU salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Gaw kap masing a majaw sum machyi mai ai, mung shawa ni a lamu ga hte seng nna, hkauna lamu ga manu hpe bai sang jaw na lam, company ni hte Kayin mung hkringmang salang ni myit hkrum da ai lam nga ai hpe shi sawk ni tang madun da ai. KNU ginra hta lai wa sai shaning mali manga ning daram kaw nna, Myen asuya kawn, hka wan jak gaw kap masing shim lam ga baw hte hpyen n-gun, hpyen tap law law jat wa ai sha n-ga, KNU up hkan gaiwang kata hkan mung, tsun shana hkat ai lam n nga ai sha mawdaw lam baw ai, ginra maden shang wa ai lam ni a majaw, 2018 shaning ka-ang daram kaw nna, Myen hpyen tap hte KNU lapran, hpyen masa shada hkat wa ai hte gasat poi byin lai wa sai re hpe mung, ginra shi sawk ni tang madun da ai. Sulawesi zunlawng gaw malu masha hte gindun ai lagut lagu ai ni hpe gap na matu ahkang jaw ai shiga, nnang nawn hte tsunami hpyen hkrum katut ai Sulawesi zunlawng gaw malu masha kashun ai ni hte dum ya mya lu mya sha ai masha ni hpe mu hkrup ai rai yang, seng ang ai shimlam hpyen hpung ni kaw nna sanat hte gap na matu Indonesia asuya kawn ahkang jaw da sai lam AFP shiga kaw na chye lu ai. lai wa sai September 28 ni, nang nawn hte tsunami hkrum katut ai Palu myu kata na gat seng law law hta, tsin-yam hkrum ai masha ni malu masha hte gat seng ni hkan gun rai shang mya la ai lam nga ai majaw, asuya shimlam hpung ni mu hkrup ai rai yang, sanat hte shawng gap sadi jaw nna matut galaw yang gaw, dai lagut damya ni hpe gap kau mai ai lam, lai wa sai lahkawng masum ya laman hta gaw, mung masha ni kaja nan tsin-yam hkrum ai majaw, asuya shimlam hpung ni kaw nna hpa n galaw ai rai tim, ya aten du hkra, gat seng ni hkan arung arai shang lagu ai masha ni hpe palik ni naw rim la lu ai majaw, gap ahkang jaw dat ai re hte, tsin-yam hkrum ai masha ni hpe karum ningtum malu masha sa ya ai rai htaw mawdaw ni hta mung, mawdaw langai hta laknak lawm ai hpyen la marai manga shimlam la ya na re nga nna Indonesia hpyen dap kawn tsun ndau da ai re. Sulawesi zunlawng kaw byin hkrum ai shingra hpyen a majaw, masha marai 1400 hkawt si sum mat sai hte, dum nta mun 9600 daram hten agrawp mat ai re. Ya aten tsin-yam hkrum ai masha 200000 hkawt gaw, hkyak hkyak karum ningtum lam grai ra kadawn nga ai lam, shi sawk ni tang madun da ai. Indonesia shingra hpyen hkye mawai rung BNPB kawn tang madun da ai hta, nang nawn hte tsunami byin hkrum ai Sulawesi zunlawng dingdung maga na, mita 1784 tsaw ai Soputan wanbum mung October 3 ya shani kaw nna bai kapaw wa ai hta, wanbum makau kaw nna ganghkau de mita 4000 daram tsaw hkra, wan hkut ni mawng kup nga ai hte, ya aten seng ang ai asuya ni gawn, wanbum makau grup yin kilomita 605 daram kaw nga ai mung shawa ni hpe shimlum ai shara de htawt sit nga na matu ndau da ai re hpe na chye lu ai. Russia asuya kawn India hpe S-400 ganghkau makawp maga missile dut jaw na shiga. Russia asuya gaw India mungdan hpe US dollar wan 5000 manu nga ai S-400 ganghkau makawp maga missile dut jaw na lam AFP shiga hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Russia kumsam magam Vladimir Putin a mungsang policy hte seng ai rung ningbaw Yuri Ushakov kawn tsun ai hta, kumsam magam Putin gaw October 4 ya shani India mungdan de sa du nhtawm, US dollar wan 5000 manu a lahta nga ai S-400 ganghkau makawp maga missile tup mari na lam hte seng nna, India hkringmang daju hte myit hkrum tam masat laika htu da ai re hpe tsun ai. Ndai S-400 ganghkau makawp maga missile dut jaw na matu, Russia asuya gaw shata mi na na bawng jahkrup ma ai re. Ndai tup mari lam hpe India hte hpyen magam jinghku rai nga ai. American asuya gaw pawt singdawng wa mai ai hte lai wa sai jan laman hta mung, American asuya gaw Russia a technology hpe n lang na matu tsun shatut ai sha n-ga, India asuya gawn Russia a S-400 ganghkau makawp maga missile tup mari ai lam n tawm kau yang, India hpe sup masa hkum hpat ari jaw wa mai ai lam tsun sadi jaw da lai wa sai re hpe chye lu ai. India asuya kaw nna mung, ndai tup mari myit hkrum lam hte seng nna, American asuya kawn laksan myit tau ya let, hkum hpat ari n masat ya na matu, hpyi shawn sa wa na ngu tsun da ai rai tim, lai wa sai bat laman hta American asuya lahta sang ni kaw nna gaw, India hpyi shawn ai lam hpe hkam dahka n lu jaw ai lam tsun da lai wa sai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga law.